Allt fyrir stangveiðina. Ellingsen. Fullt hús ævintýra. AB varahlutir ykkar bónus í varahlutum. Eigum varahluti í flestar gerðir bíla. Suzuki jeppar og fjórhjóladrifsbílar fyrir veiðimenn og aðra. Suzuki, Skeifunni 17. Þá erum við stödd hérna í veiðihúsinu við Víðidalsá og þegar við sittum Helgi Guðbrandsson. Blessaður. Hvað séu gott? Ég segi ljómandi. Ekki? Jú. Ég hérna, bara orðinn svolítið spenntur fyrir að vera að kasta í ánvætur. Já. Svolítið kvast. Svolítið. Já. Kolvitastöður eiginlega bara. Já, eiginlega kolvitastöður. Við ætlum samt ekki að þessu tækjaferi. Já. Þið verða það bara stuttir þar. Sko, nú er það í fyrsta skipti sem ég að veiða Víðidalsá. Á hverju á ég von hérna? Já, von ýmsum að það náttúrulega þessi ár frægt fyrir hérna tunga, fiska, tólmiðalvirkjana, mikið að það gera virki. Svona sýnust að þetta á eignum líka? Nákvæmlega. Þetta eru, það eru stóri fiska hérna, það er fjölbreytt hérna, það er til að leikja, mikið að þetta og sjóbreytt. Það var alveg von að þú eru skemmtum. Ok. Það er ekki báði. Já, það eina sem ég er að hugsa núna, ég er undir 20.000 pressa, sko. Já. Ég er ekki farið við 20.000 en þá og ef maður gerir það ekki á eins og Víðidalsá, sko, þá gerir maður aldrei þetta. Nei, það er stóri fiskar þetta. Svona, tjekkar nokkuð stöðum á eftir. Já, svo ég ætla morgundaginn líka. Spáru morgunin betri, sem betur verið. Já, sem betur verið. Já. Þannig að þess pressan hefur verið bara, þú veist, ef ég seti 20.000 fisk, þú veist, þó hún fara af, það nóg fyrir mig. Já, fá tökuna. Bara að vita þeim, bara fá tökuna. Já, og ef ég sé hann kannski einu sem tvisar, það er mjög glað með þessu. Já, já. Þetta verður fínt. Það er bara glæsleg. Það hefur verið hvasst undanfarna daga og veðrið bitnar nokkuð á veið í ánni. Við byrjum yfirferð okkar í Laufásbreiðu og þar stóð hvöss norðanáttin beint upp ánna og gerði veiðistaðin illveiðanlega. Neðri breiðan var lítið skárri, svo að eftir eina góða yfirferð í efri breiðuna var kíkt í kæli. Rennslið í kæli er öllu jöfnu hægt og þægilegt sem gerir staðinn sérstaklega skemmtilegan að veiða í góðum skilyrðum. En það er sama sagan hér á í Laufásbreiðu. Stífur vindstrengurinn gerir það að verkum að línan rekur ekki hægt niður ána, heldur hægt upp ána. Það er ekkert að lægja. Það er heldur að bæta í ef eitthvað er. En íslenskir veiðimenn eru ýmsu vanir og þrátt fyrir að veðrið sé jafn slæmt og það eru samt tekin nokkur köst til að sjá hvort að það sé lax sem slysist á fluguna við aðstæður sem þessar. En það hægara sagt en gert að kasta flugu upp í hvassan vindinn. Eftir nokkra dvöl við veiðistaðinn Ármót ákveðið að fara aftur í veiðihúsið, fíla ána til morguns og vona að veðrið verði skaplegra daginn eftir. Það fallegur haustdagur sem tekur á móti veiðimönnum þegar veiði hefst á nýju. Fyrsti staður dagsins eitt þekktasti staður Víðidalsár, Dalsarós. Hér rennur áin í hægu rennsli grófan botn sem gerir þetta að kjöra aðstæðum fyrir lax.
Þetta er frekar langur veiðistaður, en það getur lax legið í honum víða. Fyrir ofan brotið sem fellur í Dalsarós vill oft liggja lax og því gott að taka nokkur köst þar þegar mættar á staðinn. En í Dalsaróstum sjálfum getur lax legið alveg efst í honum og 100 metra niður eftir allri breiðinni. Laxin vill gjarnan liggja nokkur nálægt landi hinum megin og þess vegna gott að þverkasta nokkuð vel svo að flugunni gefist tími til að sökkva. Okkur hefur líka borist liðsauki í veiðina. Helgi Jóhannesson, leiðsögumaður við Víðidalsá eins og nafni hans, ætlar að veiða með okkur hér næstu daga. Eftir aðeins örfá köst fyrsti laxdagsins stokkin af fluguna. Það kom inn! Á meðan Helgi var að þreyta laxinn, var nafni hans búinn að setja í lax nokkru ofar. Þetta lofar góðu fyrir daginn sem bara rétt byrjaður. Það getur munað öllu að hafa reynda leiðsögumenn með sér við veiðar þegar á veitt í fyrsta skipti. Menn sem hafa veitt árnar í nokkur ár, þekkja veiðistana vel og hegðun laxins, geta deilt reynslu sinni með þeim sem að taka sín fyrstu skref í nýrri á. Það vísir á góðan dag þegar tveimur laxum hefur verið landað á fyrstu mínútunum við þennan fallega veiðistað. Áin frekar köld og við þau skilyrði liggur laxinn oft sem næst botni og hreyfir sig ekki mikið. Þá nauðsynlegt að vera með annarkvort sökklínu eða bæta sökkenda framan á flotlínuna og nota jafnvel með því þungar flugur. Eins ekki dregið hratt inn við þessar aðstæður. Flugunni þverkasta sem næst bakkanum og straumurinn látinn bera fluguna niður eftir breiðinni. Og sé rétt að málum staðið, verðlaunin jafnan góð.
vera sæmilega hundur, sko. Ekki. Þú bleið, sko. Já. Það alveg bara rauðið. Tíkast þér. Þú grúð leina allar. Já. Það leifur sko. Þessi flottur. Sittu þér fyrir? Sittu þér fyrir? Hei, meira. Meira. Sýðum þér betur. Sýðum þér betur. Sittu þér fimm. Sittu þér? Ok. Hefur gerðið lífra? Ekki. Já. Já, ekki. Þetta fallegt. Mjög fallegt. Og Dalsarós var ekki hættur. Eftir nokkur köst á sama stað og fyrirlaxin tók, var tekið aftur og þessi taka gaf það til kynna að hér væri nokkuð stærri fiskur sem hefði tekið fluguna. Passaði! Það það flottur sem hann við, ég svona flottur. Ná það ískvart. Rannar það flottur. Já. Þetta var alveg 15 plus, sko. Já, takk. Mjög falleg fiskur, sko. Já. Hann gaf þig ekki. Hann ætlaði ekki að gefa neitt fyrir þetta. Bóttið mál. Mist hann! Það kemur bara annar. Minnaði komast upp.
sá stóri slapp eftir góða baráttu. En það var annar lax í sama stærðaflokki sem tók á svipuðum stað, en hann var laust tekinn og rann af eftir smá stund. Þá kominn tími til að kíkja í Fitjá. Laxapollur einn af skemmtilegustu veiðistöðunum í Fitjá. Þetta nokkuð langur staður með hægur rennsli og nokkuð nettur. Það þess vegna tilvalið að veiða á nettari búnað hér og stangir fyrir línur 5-6 eru alveg tilvaldar. Á meðan Helgi Guðbrandsson veiðir laxapoll, tókum við nafna hans Helga Jóhannesson tali. Þá erum við hérna í Fitjá og við erum í efri laxapoll. Já. Þú fórst í neðri laxapoll áðan með Helga og tókst hérna eitt stykki þar. Já. Hann var alveg koka, þessi ég ætla sækert alveg henni í maga hann, sko. Já. En það hefur nú einhver fengið hann áður. Já, hann smá sár á hann. Grófi sár á hann. En Fitjá er svolítið skemmtilega, það allt annað karakter í henni heldur en í Vítasóni. Þú veist, Vítasóni svona meira fljót, en þetta svona lítið og nett og býður alveg upp á litlu nettugræðinar. Já, hitsi á svona, já. Smá flöður. Hvernig er Fitjá búin að vera í sumar? Hún búin að vera að gefa bara mjög vel, sko. Já, já, mjög vel. Til dæmis eins og hérna í laxapollinum, það búið að skora marga viska hérna. Já. Mjög marga. Svona skil ég ekki að þú veist ekki. Ég búin að fara þetta með tveimur flugum sko, ég kannski fer yfir þetta með einni í viðbót, bara þegar við sko. En hérna, hún svona nett og lítil og ég alveg fíla þetta sko. Já, mér þetta skemmtir þetta svæði, langskemmt. En þetta skemmtileg veiði sko, þetta hérna, þetta fyrsta skipti mitt í Víðasá sko. Að það sem kemur mér á óvart sko, að maður hefur þetta stóru breiðuna fyrir neðan, það sem maður á vona hérna, stóru tröllalög. Með tvíhendina. Já, já, með tvíhendina. Svo erum við hérna í einhendinni og bara svona lítið og nett, sko. Já. Mjög fallegt, sko. Þetta magna. Já. Það var rólegt í laxapolli og lítið líf að sjá. En nokkrum dögum áður voru 20-30 laxar í hylnum sem virðast hafa fært sig til í ánni. Jæja, hvað segir ég? Hvar erum við staðir núna? Þetta faxabaki. Fallegur staður? Já, fallegur. Búin að gefa vel í sumar. Já. Hvar hérna liggur hann í þessu? Þetta er svona típiskur, ég veit ekki, íslensku veiðistaður. Malar eyri, moldabaki. Já, það hérna sko, það eru grjótrúr hérna úti. Já. Og hann liggja hérna við, það á þriðju rúðu og svo hérna. Þetta eru grjóti sem liggur á. Já, hann að fyrir neðan? Já, þannig að mikið vatn og það geti verið að hann sko myrja hann. Já. Svo það hafa verið það bara nær á lygna vatnum líka. En hann búin að gefa því til þessi staðir, menn að við kíkti í bókina og veist, það alltaf að reyta sterkva uppinna, sko. Það var mjög sterkur því. Og þið ætlaði hvað, að vaða yfir hérna fyrir ofan? Já. Og taka þetta bara eyra með þér á? Já. Og hvað fyrir undir? Búlflæg? Já. Ok. Ok. Ég ætla hérna, þú ætlar hvað að senda mig inn í staðið hérna fyrir neðan? Faxa? Já, faxa. Ok. Og við erum bara að leita að tveggjara fiski, sko. Já, ekki lítið, ekki lítið, lít, sko. Það er svo leis. Finna hennar stóra. Ekki? Já. Glæs. Ekki matni. Það einn á mann núna. Já. Það er svo leis. Einn á mann og svo færa okkur. Já. Ok, við lýstum bara. Fjöldi veiðimanna heldur tryggð við Víðidalsá og mætir í ána á hverju sumri, enda skal engan undra það því áin fjölbreytt og skemmtileg. Það líka vonin stórlax sem hefur dregið margan mannen hingað við ána, enda hafa ófáir stórlaxar verið dregni hér á land við þessa fallegu á. Faxabakki einn af þessum stöðum sem gefur jafnan stóra laxa og hér ætla leiðsögumennir að taka nokkur köst á meðan við kíkjum í Faxa sem rétt fyrir neðan. Faxi með eindæmum veiðilegu staður. Þetta einn af þessum stöðum sem maður getur hort á og fullvissa sig að hér liggi fiskur.
Það borgar sig eins og alltaf að byrja nokkuð ofarlega og veiða sig niður staðinn í rólegheitunum. Og eftir nokkur köst var tekið hressilega í. Taka. Þetta var fullanvist taka. Ég hélt að þetta væri bara einhver annan hnölli eins og við gæðir sko, það var bara GUM! Þetta líka var að fyrsta sér sagði bara fullanvist taka! Þannig að hérna, hann lét, sko, ég fann hann bara fljótlega eftir hann, það var ekki, kannski ekki bolti, en hérna... Kraftur í hann? Já, það sko kraftur í hann, sko, og hann alveg svo hann alveg pikkvast í hann á þessi flugar, sko. Alveg pikkvast. Þetta er hann þykkur á flugtunni? Hörkufallið fiskur sko. Nei, við erum búin að fá laxa, við erum búin að fá bleikjur og við erum komin sjófyrsting. Ah, yes. Ég held að við þetta sá hann sýn ekkit betur karakter heldur hún búin að gera nákvæmlega núna sko. Er hann tók bara sömu flugu í gær? Já. Ég held hún heiti Keisarinn. Já. Ég samt ekki viss, en þetta bara svona eins og það sem orðið alveg ferlega vinsælt í dag. Þetta svona Sunray afbrigði eitthvað. Já. Og hún nýtt á á stáltúpu, heldur frekar en ál, því að hún fer alveg bara hún fer mjög hrætt niður, sko. Það þú dýðir, sko. Já, það maður sætti hún í dag. Já, mér sýnist það. Já. Þú varst með eitthvað svona blátt. Já, ég með svona álir endar. Já. Blátt, það er bóða ekki bara saman flugan? Þetta er búið. Já. Það gerir þetta rétt fyrir hann og tekur hann. Já, nákvæmlega, sko. Það var tekin smá rúntur ánna í lok dagsins og komið við á nokkrum stöðum. Í Tjarnarfljótinu í Fitjá var sett í nokkra laxa og litlar flugur og notast við nettar stangir. Það mikil áskorun að nota nettan búnað við veiðar við slíkar aðstæður, en það einmitt það sem gerir stangveiðina að jafn heillandi sporti og veiðimenn þekkja. Því eins og oft þá sumum loksum landað, en aðrir fara sína leið. Það var þetta örriðið.
Á síðasta stoppinu var komið við í Valhyljum sem eru ofarlega í gljúfrum Víðidalsár. Í neðri Valhyl var sett í lax og fleiri laxar sáustu flesta steina í efri og neðri hyljum. En það kominn tími til að kveðja þá félaga leið og síðasta laxveiðitúrsins fær að renna sér aftur í djúpan hylinn. Við kveðjum Víðidalsá eftir skemmtilega daga við veiði og býðum eftir öðru tækifæri næsta sumar til að setja í stórlax í þessari fallegu á. Fyrir stangveiðina. Ellingsen. Fullt hús ævintýra. AB varalutir ykkar bónus í varalutum. Eigum varaluti í flestar gerðir bíla. Suzuki jeppar og fjórhjóladrifsbílar fyrir veiðimenn og aðra. Suzuki, Skeifunni 17.